Kan ralkap hna nih an si khawh tawk in miphun caah a sur han thlu loin a chukcho ah heh tiah nunnak thah in rian an ṭuan. Cu chungah cun Chinmi hi mi tlawmte kan si, miphun hmete kan si, cu chungah ummi kan si i kan thazaang um ek in kan chuah zongah kan thazaang kan ṭhawng kho rero lo. Sihmanhsehlaw cu vialte cu van ruah tikah hin hohmanh kan lung a dong lo. Hmailei ah kan kal cuahmah ko tiah kan ruat cio. Pawngkam i ṭainta vialte kan zoh hna si zongah kanmah tluk hi cio khi an si ko. Annih cu suingun chawva in an ṭhawng deuh hei ti ko usih. Kanmah hi kan tlawm te nain kan thinlung ai rual i hmunkhat kan fun si si ahcun a ṭhawng bak ding kan si. Chinmi hi ramkip ah Pathian nih a kan kuat i ram 16 ah khua kan sa i a milu in kan ruah si ahcun minung a ting leng hi ramdang ah kan chuak tin kan ruah. Cu chungah cun kan dothlennak he ai ton tikah khuazei ram paoh hi an si ko. Khoika khua hmanh hi zalennak, duhdimnak, luatnak a um lo. I kahdohnak le pakhat le pakhat a ngiarnak lawng te a si. Cu ahcun ram ṭha ummi nih an zuan hnawh dih hna. Cucaah kanmah Chinmi zong mi tlawmte kan si. Asinain minung a ting chungah hin kan a fun a si si ahcun kan ṭhawng kho taktak ti hi a chim khawh le mithmuh kuttongh zong in a si kho hrimhrim mi si. Atu kum ruk chung kan kal ah hin kan zoh tikah nan thinlung in a luancia 2021 in Ralhrang hna nih uknak an lak thawk in atu tiang van zoh hmanh u law mah cungah kan cawlcanghnak vialte van zoh kan tha hlum selaw zeitluk in dah kan ṭhawn la timi hi mithmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw national taktak ah kan kal kho lo i a peng ah kan kan tang i a khua ah kan tang i cu nih cun zaangdernak a kan pek tu hi. Kum ruk chungah hin kan nun van a bih hna usulaw hi hi cawnnak van hmang hna usulaw a ra laimi caan ah zeidah ka tuah awk si, zeidah ka rian a si ti awk hi van ruat hna usih ti hi ka van duh ngaingai mi si. A mezei miphun paoh hi do an thleng dih. A mezei miphun paoh hi duhdim tein luat te um an rak um bal lo. He tiah kahdohnak, nunnak, thazaang suingun chawva billion billion an a dih hnu ah a nuammi ram, a luatmi ram, hnangamnak hmun a khi a phan dingmi kan si. Kan ram Chinram van zoh usih law, Kawl cozah nih a luancia kum 70 reng lo a kan uk cang i tuchun tiang. Kan duh zongah ṭhu, kan duh lo zongah ṭhu ti peng kan si ko. Cucaah cun thinlung hi a fak tuk. Ram ṭha phanmi vialte van ruat hmanh u. Nangmah tein na duh paoh in khua na khang, na duh paoh in na um, ram ṭha na ummi man kha si. Khakha a ṭha ciami ram a si lo. Zeizong vialte dih nunnak thazaang pek in rak ṭuanmi ah khan kannih cu a luatmi ram ah kan um tikah kan ram a luat ve lomi caah hin zeitindah thazaang kan chuah la ti hau ko. Kha kan pa le mifim ai timi vialte tuak hmanh u. Kan nau le mifim ai timi vialte tuak hmanh u. Kan nu le vialte tuak hmanh u. Kan nau le vialte tuak hmanh u. A zeitindah kan tel awk si? Kanmah pumpak hlawknak ma si? Kanmah pumpak larnak ma si? Timi ruah lo kan ṭha lo. Cu chungah cun a kan nawn cuahmah, a kan thah cuahmah mi chungah na thinlung, na ruahnak a herh ko hi. Kan ram in zeihmanh a chuak lo, kan ram in zeihmanh a chuak lo caah hin Nangmah le keimah a kan bochanmi kan si. Kha tuzan hi hlasak hna kan neih lai lo caah Chinmi minung ting khat chungah hin kan fale cu um ko hna seh. Minung 20,000 nih dollar 1,200 tho si law tingkhat chungah minung 80,000 tho hna hlah seh 20,000 nih tho si law 24 million a chuakmi si. 30,000 nih 2,000 cio tho si law million million a chuakmi si. Cu nih cun kan ralkap kha zaangdap tein an ei awk siseh, an kutken siseh, an herhmi vialte tlam a tlinter khawh dih. Cu chungah unau kan nu kan pa hna khuaruah caan ah cu maw pengtlang ah maw kan zaat ko rih lai national dirhmun i teinak taktak lam dah kan phanh lai kan ruah lai timi ruah caan ah cu Nangmah na au sawhmi nih zeihmanh a chuahpi lai lo. Kan fun a hau. Hmunkhat ah rian kan ṭuan hau. Nangmah kei maw ti um loin tlangtlatu vialte, a kan hruaitu kan pale vialte khuakhang lairel ṭi hna usih. Pakhat le pakhat a soi caan zong si lo, pakhat le pakhat a namneh caan zong si lo. Zeitindah hmunkhat ah kan ṭhawn la ti ruah kan hau ko. Chinmi cu ram pakhat a nei vemi kan si. Cucaah cun ram pakhat a nei vemi kan si tikah kha vialte kan humhak lo ah dah a humhak lai. Kan mitthlam van cuang deuh rih seh. Thantlang Hakha ah kan caw vok siana market kan thah tikah kanmah nawl kan that kho lo. A thawt biknak bawi pawl kan pek hnu lawng a zuar khawh a si. Biakinn kan caw lai kan ti tikah kanmah tein cawk khawh a si lo. Zik va nawh ta i mi min in cawk a si. Kan ram cia cungah pura an rak sak i an duh paoh in kan ram kha heh tiah an ram ah lak cuahmah nawr cuahmah kan chim. Fimnak cawngmi kha cawng kho lo an kan tuah. Kan nu hna kha kan nungak hna kha kan anmah ah ṭhit i Buddhist a luhpi i cucu heh tiah a kan timh tuahmi kan an si. Fimnak kan cawn zongah fimnak mak sang ong khawh loin a kan hrengtu an si. Duhsah te duhsah te a kan dolh zuahmah kan dolh zuahmah. Cu chungah na thinlung fak lo maw? Tei na duh taktak lo maw? Tei na duh taktak a si si ahcun Chinmi teinak alan kan thlai khawhnak ding ah hin i fun kan hau. Nangmah pumpak na chimnak na relnak zeitik hmanh teinak kan hmu la lo. Cucaah nan lungfim cang u sih. Kan pale vialte hmunkhat ah ṭhu tu o. Biaknak kan hruaimi vialte hmunkhat ah ṭhu tu o. Ti hi chim ka duh ko. Pakhat le pakhat i soi hlah caan a si lo. Pakhat le pakhat i doh caan a si lo. Kan fimnak, kan thiamnak, kan ṭhawnnak, kan thil ti khawhnak te kan na funtommi hmunkhat kan ṭuan lawng teinak kan hmu la ti hi a si ko. Hi kan ralkap hna hi pahnih hna hi zoh hna hi ramtang ah an riahnak khan khi na mitthlam a cuang maw? Cucu hodah a si? Chinram luatnak ding caah kan ralkap a si. Kan dawt hna a hau, kanmah bak nih kan zohkhenh hna ding hna kan rian a si. Cucaah cun tuzan ah kan pathum in mama na chim chel, million na chim chel, kan pathum in tihin caan tawi te caan sunglawi kan tuahmi chungah hin kan ralkap zong van daw hna u. Mipi zong nih kan chimmi hi an theih khawh ve nak hnga share zong rak kan bawm cio u. Chinlung Media a bawmmi thazaang a petu nan dihlak cung kan lawm. Hi a um ruangah hin kan dothlennak hika hin kan chimnak, kan relnak a si. Mah nih hin ramkip vialte thawng a hei thanh hna i an hna hei kik hna i innkhar hei kik hna i hi nih hin ṭhawnnak tam taktak taktak kan ralkap i awk caah hihi tampi tuzan ah thazaang chuah hna usih. Kan tei hrimhrim lai. Teinak cu Pathian nih a kan pek lai. Kannih cu Pathian a zummi Pathian zummi fa kan si. Pathian zeitik hmanh ah a dingmi, a felmi, alpha le maka nih teinak a kan pek lai ti hi kan zumh cio i kan thlacamnak si i cucu kan ṭuan cio mi si ti te kha van chim ta ka duh ei. Atu lio hi kan Chinpi nih cu hriamtlai mi hi phaisi kan tam tuk tikah kan duh ni bantuk i ral hi kan do kho lo. Kan duh ni bantuk i kan i fumto kho rih lo i asinain atu kan pale nih an i zuam cuahmah lio si i tlatlim kho i hi ai thaza tam deuh kan chuah khawh nakhnga kan pu le an i zuam cuahmah i atu kan la cia mi te hna zong siseh la ṭha khawh le tei khawh kha atu kan i zuam lio si ti kha chim ka duh i hi kan tei khawh dih hi cu minu thaza ramchung ummi mino nih hi thaza biatak te kan chuah hau i ramchung ummi nu le pa zong nih kan fale a thlau lo thlau lo i thaza hi rak kan pe piak ko u. Nannih nih kan fale hna kha zamter lo, chuahter lo i ram le miphu ca cu tuah hau timi thinlung te kha rak kan chimpiak ko u ti zong kan nawl kan duh. Cu a phoisi tong cu thinlung hi nei lo i zeitidah Chi ralkap kan si khawh nakhnga upa lei pawl zong kha nawl kan duh chih hna. Upa lei nih nau le hi thazaang kan pe thiam i kan chim khawh ka cu zei paoh hi a simpi lai ti hi ka hmuh. Cu ruangah atu kan dothlen ah hin hmunkhat ah kan kal khawhnak ti hi ramchung ummi lo hi i zuam si law cu ramdang i phaisa rak kan petu zong nih kha kaa kip kha si lo i mah i Chinland Council ah dirmi le an phuaisimi hi ṭha te lungfia i thazaang hi pakhat ah rak kan chuahpiak kho ti zong kha kan nawl hna. Atu lo cu kan dothlen ah ca tu hi a sau i thil hi kan duh ni poah kal kho lo. A ba law kan ba meimei thil hi kan duh ni kal kho lo. Cu ruangah atu cu upa lu fim lo te, cathiam mi lo te an si ko i mino lo te an si ko i zeidah a her cem, zei hi dah her timi kan thei ko. Kan an thei ko. Cu ruangah mah duhna mah petlang thinglu kha kal lo i zeiti hi dah chi timi hi kan fom kho lai, zeiti thazaang kan chuah kho lai ti hi biapi tak khi kan hmuh. Tu tian hi bantuk kan kal pe hi cu mah petlang ruanah mah phoisi te lo hi kan kal pe hi cu kan duh ni bantuk i i hmachia pa tai kan phan kho lai lo. Cu ruangah tu ca cu um rih ko i ṭha te i khua rak kan ruah pio lalu ruana hi rak kan kalpi ko u ti zong kha ramdang ummi upa zong siseh ramchung ummi upa zong siseh nan cungah a biapi ngai ti kha chim ka duh i kei nih zong hi ralkap CNA ka i kan nau lei zong hi zeihmanh i a um lo khi cu thil hi kan tuah kho lo. Cu ruangah phaisa hi biapi ko. Mah i tayi tamha AD thawmhnaw mah kha biapi tuk tikah kha mipi nih khi thazaang rak kan chuah pio law rak kan bawm rih ko u ti kha hnu cem chim ka duh. ဒီအခုကျွန်တော်တို့ဒီမှာကကျွန်တော်ဘာဘယ်လိုမျိုးဟိုဖြစ်လဲဆိုတော့တော့စုပေါင်းအဲတပ်ပေါင်းစုပေါ့ MOD မှာကျွန်တော်ကအာတရင်မှုတာဝန်ပေးခံရတာဖြစ်တယ်။အဲ့မှာအခုကျွန်တော်တို့ရဲ့အခြေအနေကအာဘယ်လိုဘယ်လိုတွေဆက်ပြီးမှသွားတယ်ဆိုတော့တချို့ဟာတော့ပြောလို့မရတဲ့အခြေအနေဟာတွေကတော့မပြောတော့ဘူး။အဲ့တော့နားလည်ပေးကြမယ်လို့လည်းမျှော်လင့်နေ။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအခုကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအာလူစုနေတော့လူစုနေတော့အဲလူစုတဲ့ချိန်မှာလည်းတချို့တချို့အဖွဲ့အစည်းတွေကမလာနိုင်သေးတဲ့လူတွေလည်းရှိတယ်။အာလာတဲ့လူလည်းရှိပြီ။အဲ့လိုအခြေအနေဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့အာဒီဟာလည်းအခုနအာတမန်မှုပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့လည်းဒီမှာစားဖို့တောက်ဖို့ရန်ခက်ခဲတယ်ခက်ခဲတာတော့တော်တော်ခက်ခဲတာမနေ့ဖြန်ချက်ဖို့အဆမ်းမရှိတဲ့အထိအဲ့လိုမျိုးတွေလည်းကျွန်တော်တို့ကြုံရတယ်ပေါ့နော်အဲကြောင့်အာကျွန်တော်တို့ဒီထက်မကအလုပ်လုပ်နိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီစစ်အာဏာရှင်ကိုကျွန်တော်တို့တွန်းလှန်နိုင်ဖို့ဒီထက်မကကျွန်တော်တို့အာပိုပြီးအလုပ်လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ပြည်တွင်းပြည်ပမိဘပြည်သူကအစအာပံ့ပိုးကူညီပေးကြပါစိတ်ရှည်ပြီးမှအကုန်လုံးကခုနတမမှုပြောသလိုအကုန်လုံးပင်ပန်းကြတယ်ပြည်တွင်းပြည်ပကအစဒီ6နှစ်လုံးလုံးကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်မှာသူများတိုင်းသားနေလို့ဘာမှထွက်တာလည်းမရှိတဲ့ခါကျတော့တွင်းထွက်ပစ္စည်းဘာညာလည်းမရှိတဲ့ခါကျတော့အနိုင်ငံခြားပြည်တွင်းပြည်ပမှာနေတဲ့လူတွေထောက်ပံ့တဲ့ဟာနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ကအာအလုပ်လုပ်နေတဲ့ခါကျတော့အကုန်လုံး6နှစ်လုံးလုံးပင်ပန်းကြဒါတော့အမှန်ပဲဒါပေမဲ့ဆက်လက်ပြီးမှစိတ်ရှည်သည်းခံပြီးမှကျွန်တော်ဒီထက်မကအလုပ်လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ပံ့ပိုးကူညီပေးကြပါဆိုပြီးမှပဲအာတောင်းဆိုချင်တယ် Khrihfabu CBCUSA he ai pehtlaimi hi 124 a um. Cu chungah ahcun Khrihfabu 51 lawng le pakhat lawng an pek ko kha. Senthang Lautu a dangdang he cun bu 156 kan si. Cu ahcun kan thazaang kha mah kha a si. Sihmanhsehlaw khakha kum can ceu lawng kan kal caah kum dih tikah khin kan thazaang ṭhawn le ṭhawn lo ai fiang te la ti kha van chim ka duh. Khati fiang te kan van chim ta khan ho paoh kha kan thlalang kan bih lai i a philh sualmi zong atu rak ra cu mi zong tampi. Cucaah cun kha na kan update piakmi kha a ṭha tuk kan lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi si. A luancia caan chungah khan a ti si zongah Laimi kan lung a tho ciammam i heh tiah kan sinak dihlak in kan van a zuam. Kan van a zuam i kan ralkap zong kha heh tiah ṭhawng taktak cun kan van kal. Sihmanhsehlaw zei thil paoh hi ṭhawn zungzal khawh a si lo. Zei thil paoh hi der zungzal khawh zong a si fawn lo. Kan ralkap kan van ṭhawng tuk i heh tiah kan van kal i atu hi kan ralkap Kawl ralhrang nih tlawmpal a van kan nawr ve i tu hi kan um lio si. Cucaah cun atu lio ah hin thazaang kan chuah caan bak a si. Kir awk kan ṭha lo. Cucaah atu lio kan te ah hin ha thazaang van lak ṭhan hna usih tiah thazaang van lak ṭan van lak ṭhan hna kan hau. A luan ciami ah a khua in lung rak thawh caah a khua in kan kal i a khua in cu nan nih khua nan nih khua kha kan ti tikah cucu heh tiah an van zuam hna i thazaang van ṭhawng ngai. Sihmanhsehlaw 2026 cu kan cawlcanghnak vialte thlalang kan zoh tikah a zeiti si zong tukum cu a khua si ti loin pumpak individual in kal si kan ti ah club member in kan ṭhen tu he. Club member kan ṭhen i kan Laimi chung kan Chinmi chung ah hin Pathian nih thaw a kan chuah i chawva tampi neimi zong kan um. A nung cang kho zong kan um. Cucaah a nung ko cang kho ti kan ruahmi hna hi kum khat caah Diamond Club kan ti i dollar 12,000 in a cunglei kan hal hna. Cucu American chungah he tiah khual kan tlawn kan vah tikah hin atu hi dollar 12,000 in a cunglei Diamond Club cu minung 50 leng nih kan i tel la tiah an ti cang. Cucu lunglawmh awk ngaingai a si. Dollar 12,000 le zang ah 12,000 thawh cu a net ti lo cu. Lairam Lai kan ralkap hna kan dawt tuk hna ruang kha si. Cucaah cu atu hi he tiah a van kan kuat cuahmah va kan kuat cuahmah i cucu kum dih tikah cun ai fiang te lai. A pahnihnak ah Platinum Club kan ti i dollar 5,000 na cunglei. Cucu atu hi Chinmi hi American pumpi ah hin store kan ti lai cu store ah thingthei maw sushi maw real estate maw phunphun dangdang vialte hi a khah an khat motor na kal nga i khoika na phar store na phanh Laimi nak um la cu bantuk cu Laimi American chung a khah an kan khat cu nih cun minung za leng nih dollar 5,000 a cunglei kan tel la tiah ṭha tein a kan chim cang. Cucu duhsah te duhsah ten ra ve cu. Direct in phut phut a kan pe lo cu. A cheu hna kan pek, a cheu hna kan pek. Hi kan serial number kan tar ko hi. Mi an pung te an lut ko. Cucun a pathumnak ah Gold Club kan ti i 2500 dollar 2500 kum khat caah 225 hrawng 25 hrawng si lai cu thla khat ah. Cucu heh tiah atu hi minung 300 400 leng nih tu kha kan i tel lai tiah thawng an kan thanh cang. An sin te kan va kal ve cu an sin te kan va kal kha kan ralkap ca i na ruah ning si kan va ti tik hna kha kha si cu. Cucu keimah ka biahalnak a ra sual lai. Keimah hi hawihlan cem a thong hnih cang a thomi ka si. Hruaitu ka si caah thawh lo ngah lo ka ti i keimah hi tuante a thomi ka si. Cu bantuk cun he tiah khua khat hnu khua khat kan kal tikah cucu a si. Atu a palinak Silver Club kan ti i dollar 1200 kum khat ca. Thlakhat ah zakhat cucu cu a thong leng nih an i tel cang. Cucu atu tiang i kan ralkap an eimi hi cute cu a si timi te kha fiang tein van langhter ka duhmi si. Cucu American chungah hin state 50 a um i cu 50 chung cun Laimi umnak hi 30 hrawnghrang kan um. Hi kan hawile vialte kan pule vialte Zarh fatin kan kal i cucu he tiah state pakhat ah hin US Regional Committee nih an hruai hna i khua pakhat ah minung 12 duahmah chiah hna i man cu nih cun follow up an tuah. A nai bik ah atu Chinlung Media i a ṭhumi Paul Thawng kan host te khua ah zarh khat chung ka hawile pali he kan kal tikah dollar thong sawm si hrawng kan hmuh ko. Amak tu thazaang a chuah ve lomi lak ah a chuahmi cu an tam tuk ve cu. Mi cheukhat cu a ka ti kho deuh rih lo hmai le deuh an ti. Atu zong thaizing ningani zan ah detail tein an langhter te lai. Cu bantuk cun an si i kan ralkap kha thachiat awk hrimhrim a si lo. Cucu kum dih tikah mah kha nih khan pakhat pakhat kha tak in phek tuah lai i an vai chim cio an vai chim cio lai i cucu ṭhawnnak tak a chuak te lai ti kha kan zumhmi si. Atu hi khuadang khua poah ah an thawh dih ko. Hi hna dawng cu kan ti i kan va len tik hna ah ah zia kan ralkap ca kan thawh lai lo cu an ti i heh ti a zuam cuahmah a si. Atu kan hawile cio nan hawile cio kha zat ka thawh la kha zat ka thawh la timi lawng te an si ko. Kum dih tikah khin ṭhawng ngai in a number bi rak chuak te lai. Cucaah cun lungdongh ding pakhat hmanh a si lo ti kha van chim ka duhmi si. Zei thil paoh hi plan van thlen ka ah hin a har deuh tawn. Cu pinah van ruat ve ulaw dollar 12,000 timi cu tam tuk cu. Dollar 5,000 timi cu tam tuk cu. Dollar 2,500 timi cu tam tuk cu. Cucaah a mong kha lianh caah khan chungkhar cu a saih ve hau cu. Kha kan nu, ka nau, zeitin thla na si la tiah van a ceih ta kha. Atu an a ceih cuahmah na heh tiah an rak lut cuahmah ma ti khi si ko. Cucaah cun Khrihfabu zong thachiat ding um lo. Mipi zong thachiat ding um lo. Duhsah duhsah tein kum dih ah khin ṭhawng taktak in atu he 7 million, 8 million kan i timh i kan ṭhawng ko. Chinmi hi zat kan um tikah kan ralkap thachiat awk hrimhrim lo si lo. Nan kan dirkamh kan dirkamh hna. Kan zoh sawh bak hna lo. Thla kan campiak hna. Nubu nih thla an campiak hna, pa bu nih thla an campiak hna. Biaknak nih thla an campiak hna. Biaknak nih zeitin kan ṭan khawh lai an ti. Community nih zeitin kan kan ṭan khawh lai an ti. Heh tiah ah khan i zuam cio si ko. Cucaah cun kan ralkap hna zong zeitik hmanh thachiat ding si lo. Atu lio bak hi van hrim caan kan phan ṭhan cang. Cucaah cun atu zong hi kan zumh ngaimi cu hruainak a lian bikmi CBC USA hruainak kha kan hnu thla ah election an tuah kha te. Thaizing kip tu in chat an pe lai i a thar nih a van kan hruai cang lai. Cucaah cun zeipaoh khi hope kan nei ko ti kha chim ka duh. Khrihfabu zong an ṭhu sawh lo, ahohmanh an ṭhu sawh lo. Rianṭuantu hohmanh kan ṭhu sawh lo. Rian kan ṭuan bu in kan ralkap zeitin tin si lai kan dothlennak tin kan bih dih. Cucaah cun thachiat awk zeihmanh a si lai lo timi te kha van langhter ta ka duhmi a si. Cucaah cun atu hi aho kan si zongah ṭhut caan a si lo. Kan dihlak tein ṭuan caan a si. Kan fun caan a si. Atu ruahchannak kan ngeih ngaimi cu kan pale vialte an van ṭhuṭi lai tu hi. Cucaah cun zeitindah a van kan host la timi hi kan ruat cio ko cu tu hi. Kanmah CNF US Regional hruai Chinland ka hruaitu pawl cu nifatin kha cucu kan si ko. Nifatin kan au. Atu zong hi thaizing kip tu ah kan pu dang kal lai. Kan hnu zarh ah kan pu GS kha khua pakhat ah Kansas City ah ZRC minung pali he an kal. Kei le Daniel Sakhong le ka hawi le pali he Denver kan kal ve. Le nan ca hrangah kan ca hrang kan dothlennak ti ah khan heh tiah zeitin thla ti ah khan nan thawngpang mipi kan va chimh hna kha thut caan si lo ho cawl caan si ho tuan caan si ho ti kha heh tiah kan au peng ko he. Cucaah ho hmanh thachiat ding si lai lo. Zei thil paoh hi ṭhat khawh peng si lo, chiat khawh peng si lo. Kan van chiat bak khin ṭhat caan kan i bat. Kan lam a tluan cuahmah lio ah khin chiat caan kan i bat ti kha kan si. Cucaah cun kan tuahmi a cio te lungdong lo tein lungdongh pin lei ah teinak a um. Lungsaunak le teinak chuahpi. Cucaah a zeiti si zongah kan ti khawhnak lam cio tu khin dinfel tein kan ti khawhnak lam cio te kan kan ṭuannak khin hmailei a theipar kan zun lai i cucu kan ruahchanmi cio a chuak ti la ti hi kan ruahchanmi si. Cucaah zeiti si zongah tu hi ṭhawng ngai in kan cawlcang cuahmah ko i Pathian nih a kan bawmh cuahmah, Pathian nih lam a kan hruai ko ti kan zumh. Cucaah cun kan cawlcanghnak vialte hi Chinlung media phei ah kan thlah peng. Zei bantuk paoh kan thlah peng. Cucaah cun atu hi thaizing kip tu zong phei kan van tar cuahmah lai. Atu zong hi Khrihfabu bu nga ro an ka chawnh i heh tiah rak lut cuahmah ko cu. Cu bantuk in kan si. Cucaah cu zeiti si paoh ah a ṭuantu nih kan ṭuan ve lai. Hika lei nih chawva a herhmi vialte kha kan zuam lai i cucu kan rak ṭuanmi cio ai fonh tikah cun teinak kan hmuh hrimhrim te lai ti kha zumhnak kan neih ciomi si. Se kei hi tamha cha tamha ka tuana he sauri lo e. Ka lei hi kan ka phan tikah he ni khuat chia tuk le mipi lei i tonna bia ruak khuatlawn ti kha cu kan tuah kho rih lo. Kan thlem zong hi umnak inn zong kha a chambau mi zong kha kan rem pah. Thingte hna cu kalauci te hna sakha te hna kha kan rem thluahmah lio si i nikhua te hna ṭha tikah cu khuate lei zong i chawva pah mipi he bia i ruah kho dih kha cu kan saduhthah cu si. Tutiang hi cu nikhua chia tuk le lam zong chia tuk lei zong cim pe le Khakha cu kan tuah kho rih lo i atu kan umnak pawng hi cu pa hruaitu te hna zong kan tong cu pastor pawl zong kha kan leng kan tongmi zong um sile le kan ti la a kan daw ngai ko. Sinain ka lei cu kan tam ha chau le cu mipi hi kan lu hrim lo mi zong tampi kan um ngai rua ti kha ka ruah. Upa le kan tonmi tu hi cu kha nani nih na kan zohkhel lo, nani nih na kan bawm lo hi cu kei nih cu zeihmanh nih kan ti khomi um lo. Nani kan bochan ko hna hi kan ti hna le simpi te ko lai dah ti ka zumnak ka ngei. Cu atu chim ka duhmi cu atu hi dothlennak saupi kan kal cang i kum nga hrawng si cang. A hlan ni kan pu lei nih dothlen an rak tuahmi le atu dothlen kan tuahmi he ai lo lo na te cu mipi nih na kan dirkamh i mipi nih hi thazaang nan chuah na kan bawm tikah kan hmuh i kan lut tho ngai. Cu ram chungah ummi tlawmpah ca ka duhmi zong cu dawrhlai hi tei hi cu kan duh ko. Sinain tuah dih a duh lomi kan tam tuk. Kan fale zong an um ko. Thaza neimi tlangval pawl an um ko. Mah hmanh nih khi ram le miphun rian ṭuan tak khi cu An fale an siang co lo, an siang lo. Mah hin dila cu ka ti duhnak si lo i khattian kha kan ram chung zong khi hi tluk kan dothlen ah thaza kan herh ti kan thei ko bu he kan fale kei nih quota i kei nih te kei nih va tuah dih taktak kha cu kan duh lo cu. Cu ruangah tu dothlen ah hi kan tei kan tei khawhnak ding cu a fast na i lungrua hau. Silo khi di i an ti silo khi khi teinak kha kan hmu dih kha si kha kha ram chung um in zeidah kan tuah khawh ve timi khi kan ram kan pawng ah ummi hriamtlai mi kan fale hi zeitindah kan zohkhenh hna lai, zeitindah ka fale zong hi thazaang ngeimi an si, ram le miphun cu zeitindah thazaang kan chuah ve lai ti i thazaang pe na lei tu khi la si ka si. Cu sisel cu kan tei caw ko lai. Atu cu a ṭuanmi tu phaisa thawmi tu hi an thawh peng, a ṭuanmi tu hi kan tuah peng, kan ba bak ve. Thazaang zong kan za lo ti le cu phaisa um lo ti pe hi si. Hihi zei ruah dah si ti cu a um sawsawh mi nih um sawh i um ko. A ṭuanmi nih he i lo in ṭuan ko. Mah khi kan tei khawh lo na ka hmuh. Cu ruangah kan thazaang hi kan ti khawh tawi chuah cio si. Mino kan si, thazaang kan nei cu hriamtlai ve si. Kan tlai khawh lo hmanh i facang tun kha te maw, cu voi kha dihai chum na te maw kan ti khawh mi tampi ko. Hihi zeitidah kan zoh sawng hnga ti hi. Miphun le ram hi kan daw tak maw? Mah hi ṭha te i ram chung ummi he ramdang i atu thazaang chuah kho rih lomi he i ruah a si. Atu CNA tu tiang nan tei lo. Nan kum zaw khi kum 30 hlei dothlen nan tuah zeihmanh nan ṭhum ti. Tuan pei minu pei nan chuah duh lo cu. Phaisa pei kan duh ni paoh i hriamnam pei kan nei lo cu. A zeiti dah a foite tei cu si kho hnga. Ṭuanmi nih kan ṭuan kan ba. A thawmi nih an thaw an ba. Cu kan khuaruahnak zong hi atu i thlen pa ve cang si. Mah i pehtlang thinlung hi kan nei pe he a poi tak te. A zei dah a pehtlang nih hi amah pehtlang cu ral do si lo zeiti hmanh nih kan tei lai lo. Cu a pehtlang nih pehtlang lo kan ti ko, pehtlang pakhat le pakhat nih kan buai pe ko lai. Cu ruangah tu mino lufim cu upa lei zong siseh mah i pehtla khua lo hi rua lo i a miphun pi Chin miphun timi hi fomtom kho si kal kho si. Cu lo thazaang kan chuak kho i ral zong kan tei lai, cu kan ram zong hi a ṭhancho lai. Atu cu tlawmpa ti i a zo tung an ti, tlawmpa tiah a lau tun ti, tlawmpa Mara i Hakha i a tha tlang i cu a ti dim he tunzai ti i khuaruahnak lo hi kan nei pe ko hi cu. Teina hman hi kan hmu kho lai lo, kan hmu kho lo bu hman kan buai pe ko lai. Cu ruangah i fomtomnak hi i tim cio si, upa lu fim zong siseh, ahau po phoi si zong siseh, thaza hi mai i fumtom hi cu teina si bantuk i mu thaza hi chuah cio si, ramdang ummi zong siseh, ramdang ramchung ummi zong siseh, kan ti kho to hi pakhat le pakhat hi i bawm cio si. Cu si khi cu thaza kan chuah i kan i fumtom i phaisa kan chuah, mino thaza ram chungah ummi nih mino nih thaza kan chuah cu kan tei lo nak sullam um lo. Atu cu kan kan fumtom kho lo. Cu phaisa zong nih ṭha te hriamnam kan duh ni bantuk i kan cawk kho lo tikah kan duh ni ban ral kan tei kho lo. Khakha ṭha te i rak kan ruah piak law ti kha mipi lei nawlnak kan duh hna. Kei nih dawrhlai i kan tuahmi hi ṭawngpai lei zong hi hi ka um hlan ah hi ka phan bal ve. Cu hngaupai le ti ko si law chaklei khi ka umnak khi tam deuh. Hi chung hi mipi a kan dawt le a kan zohkhenh hi ai dang tuk. Khi ka lei le ka lei cu. Ka lei cu phaisa um lo zong khi khua kan phan paoh khi laphuat ti le changreu te hna cu alaka kan ei cu khua kan phan hi puan te hna kan buai lo. Khuakha khuate a sinak kan phan hna ni mu mi ralkap cu za kan tam hna ni kan zohkhe ka lei cu puan hna ni kan kawl kho lo. Me zong hi atu tian cu khatian i pe tak khi ka thei tuk lo sinain kha pahnih te cu a kan bawmmi zei kan ti lai me ha te hna kan ṭhenmi lo cun um pa ve ko. Khi ka lei tlu hi cu ka lei cu kan si kho mipi nih hi kan lu fiang deuh rih lo. Cu mah CB le CC ti kha si atu cu khi ka lei cu CPU CPA ti kha an dir ve cang i cu ka lei hi cu kei nih kan neme kan ṭhim khawh hna neme chung hma nih hi a CB an timi thinlung le cu amah i a pe tlang CDF thinlung hi khuami zong hin nei do CNA cu cu tlupi an thei tuk lo ka ti hnga maw, a kan rua tuk lo. Ruah ti cu CNA hi cu tongpai khi hmiopai lei ralkap ti bantuk he ruami tampi an um rih. Hi amah i a pe tlang CDF tu khu cu amah i a Mara si le Mara pei an si cu timi le Zotung si Zotung ma Lautu mah a thinlung khi zei kan ti lai. Kan ralkap ralbawi CDF a pe tlang khawngsaw pawl zong nih hi ṭha tein chim kho rih lo ma sing a pe tlang thinlung ruahnak lo hman chim ring hnga ka ti. CNA tu hi cu a tlukpi a kan do a kan daw lo ti kha si lo a kan thei lo ma sing ha a kan bawm tuk lo ma kha a thleida ca kan thleida lai lo dah a kan thei tuk lo le a zei kan ti la pe tlang i hriam na hriam tlai mi an um ve tikah a kan dirkam kho ti lo mi pakhat si lai dah ti ka zum na cu zeidah si ti cu mah ya pe tlang i hriamtlai CDF nih phaisan khawm hna facang an khawm hna ti tikah khi kei nih CNA bawm di hi cu a foi ti lo. Mipi zaw tu lio cun harsa lio si le kei nih zaw CNA cu mipi lei hi bawm kan hal lo. Khi an nih zei kan ti la a kan daw i a kan pe mi lo kha kei nih cu kan cohlan mi kha si ko. Zei ti cu a pe tlang pawl hi an tam tikah a pe tlang nih hi an thaw mi hi a tam ve tikah khi a kan bawm duh ko hma nih an nei lo maw sing ha tu ting cu ka thei lo kha zaw khi nikhua te hna ṭha ka cu khua kipi tlon khua le bia rua khua kin zuam lai. ပြောချင်တာကတော့ ကျွန်တော်တို့ တစုတစည်းနဲ့နေပြီးမှ မြန်မြန် ဒီစစ်အာဏာရှင်ကို မြန်မြန်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ ပူးပေါင်းပြီးမှ မြန်မြန်တိုက်ထုတ်ချင်တယ်။ ပြီးရင်တော့ ပြည်သူတွေလည်း တအပင်ပန်း ဟိုဖက်ပြေးလိုက် ဒီဖက်ပြေးပြေးလိုက် ပြေးတဲ့ဟာတွေ အဲ့ဒါတွေကို သူတို့ကိုကြည့်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့လည်း တအားစိတ်မကောင်းဖြစ်တယ်။ အဲ sorry အဲ စိတ်မကောင်းဖြစ်မိတယ်။ အဲကြောင့် အာအတူတူနဲ့ ဒီလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ ပူးပေါင်းပြီးမှ လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ တူတကွ ပူးပေါင်းပြီးမှ လုပ်ရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်ကတော့ ကောင်းကောင်း အေးဆေးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အာတိုက်ထုတ်နိုင်မယ်လို့ မျှော်လင့်တယ်။ အတူတူ ပူးပေါင်းပြီးမှ လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ အဲ့ဒါပဲ ဒီ CB နဲ့ ဟိုကိုတော့ အဲ့လိုပဲ ပြောချင်တယ်။ ပြီးရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ တပ်ပေါင်းစုအနေနဲ့ ခက်ခဲတာတော့ ခက်ခဲတာတော့ အများကြီးပဲ။ အာကျွန်တော်တို့ ဒီအခုမှပဲ အာဒီဖွဲ့ ဒီတပ်ပေါင်းစုဖွဲ့တဲ့ဟာတွေလည်း မကြာသေးတဲ့ခါကျတော့ အခက်ခဲက ဟာကျွန်တော်တို့နေတဲ့နေရာလဲ ဒီလိုမျိုးတိတ်ပြီးမှ နေတဲ့နေရာလဲ အဆင်မပြေသေးတော့ နေမကောင်း ဖျားနာ ရဲဘော်တွေ ရဲဘော်တွေလည်း ရဲဘော်တွေလည်း အဲ့ဒီကို နေမကောင်း ဖျားနာတဲ့ချိန် ဆေးရုံပြတဲ့ချိန် တချို့ဟာတွေက အာလိုလဲ ဆေးကအပြင်မှာ ဆေးရုံမှာမရတော့ ဆေးရုံမှာတော့ free နဲ့ပေးကြပါတယ်။ ဆေးကအပြင်မှာ ဝယ်ရမယ်ဆိုတဲ့ချိန်တွေမှာတော့ ကျွန်တော်တို့မှာ ဝယ်ဖို့ အပြင်က အာအပြင်ကဆေးဝယ်ဖို့က ဒီလိုမျိုး အာနဲ့ ပိုက်ဆံလည်းမရှိ အဲ့လိုမျိုးအခြေအနေဖြစ်တော့ အဲ့လိုမျိုးမှာဆိုတော့ ဘယ်လောက်ထိဖြစ်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဆေးတောင်မှ အာမဝယ်ဘဲနဲ့ ဒီတိုင်းပြန်လာပြီးမှ ရေနွေးပဲသောက်ရတဲ့အခြေအနေ အဲ့လိုမျိုးတွေလည်း ကြုံရတာပေါ့နော်။ အဲ့ဒါတွေတော့ ခက်ခဲတယ်။ တချို့ဟာတွေလည်း ဒီအခုက ကျွန်တော်တို့နေတဲ့ဖက်မှာ အာမိုးတောက်လျှောက်ရွာတော့ လမ်းလဲ အောက်ပြည်ဖက်တက်လာတဲ့ အဲလမ်းတွေဘာတွေလဲ ကားတွေလည်းမရောက်တော့ ရိက္ခာတွေဘာတွေလဲ ဝယ်လို့မရ တချို့ခ ပိုက်ဆံရှိရင်တောင်မှ ဝယ်လို့မရတဲ့ဟာတွေလည်း အများကြီးရှိတော့ ခက်ခဲတာတော့ အများကြီးပဲ။